O, naaiv ih hnyangx biouv hnangv nor, mv maaih biouv, biouv zoqc. Hnoi baac maaih deix nyei, dangh ndortv nzengc. Daaih mangc, daaih mangc ndeic, daaih mangc gaax. Biouv benx gaengh gaengh. Daaih taux buatc miev sic aqv, benx duqv fuqv zoux miev loh. Biouv yaac hnangv nor, waaic wuov. Naaiv haih duqv nyanc ov. Gaax zungh zungv baac maaih norm naaiv. Zinh norm lungh waac sung saa. O, laih zoux biouv zuoqc daaih gaeqv maaih nyanc nor, daaih taux buatc gaengh zuoqc. Naaiv deix mbiungc hnangv nor, biouv aengx coqv za'gengh nqoi torngx biangh ninh mv benx. Ziangh daaih lungh waaic, ih hingh nqoi biangh nor taux ga'hnyangx lorz ninh yaac ndortv nzengc aqv. Mv duqv haaix nyungc, zoux duqv a'baav hnangv. Mv duqv nyanc ov, mienh muoz-doic aac. Gaax yie mbuo deic-bung zoux ndiangx-biouv hnangv naaiv, maaih yietc zanc gau, zoux mv benx haaix nyungc nyanc. Miev yaac benx zoux miev. Diuh ndiangx-cunx. Zungh biouv maaih norm camv mv buatc. Maiv maaih biouv. Mienh muoz gaax yie mbuo naaiv deic-bung zoux nyanc zoux hopv kouv gau. Mv maaih deix yietc mbiauh, lingh mbiauh. Zungh naaiv maaih deix yietc siqv, siqv dongh norm se norm naaiv, gaengh zuoqc duqv longc. Norm naaiv njaang, wetv deix ziouc hnoi taux mùa khô nyei ziangh hoc fuqv wuom. O, naaiv maeqc, zoux i zungh maeqc naaiv, ngorc yangh mv benx, guangc hnangv daaih mv fiou. A'jang yie ziouc maengh bung wuov aac, maengh nqaeqv jienv i norm njaang nor, liuz hingh ziouc camv bung mv deix. Norm njaang yaac hlo, mv taux maaih wuom ndongc haaix camv, mv baac taux ih hnoi mùa khô ninh nqaai nzengc. Naaiv yietc jorm daaih hmuangx deix ziux daaih mv nangc njang. Mv deix zipv biouv. Deix, deix maaih zungh yaac lamh deix zuoqc. Yie ziux faaux mv bung. Naaiv gaax daaih haaix ndau yaac hnangv nor. Ziux deix bun mienh muoz-doic yiem ganh norm dorngx nyei mienh zoux mbiauh zoux hmeiv fai zoux haaix nyungc nyanc. Mangc gaax yie mbuo naaiv deic-bung zaangc mv nyungc ndiangx nyei biouv nyanc hnangv naaiv. Ziux coqv huaav bung wuov. Naaiv ninh mv gaengh zuoqc, coqv zuoqc deix baav. Baaux jiex buov dorngx wuov. Naaiv gauh aengx maaih taux duqv yaac haaix lengh fai ceix daaih duqv gaeqv. naaiv daaih, mbuo maaih yietc zanc gorx ninh mv maaih duqv zinh daaih camv maaiz duqv buonc an ninh mv benx. Biouv zungv wungx waaic hnangv. Wuov jangx yie ziux yie yiem ngaatc bung ziux cuotv ngaatc bung wuov. Ngaatc bung maaih aac, liuz yie yiem mv bung ziux jiex. Naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi daaih caux yie mbuo gaeqv biouv loh. Zanc ndiemh maeng nyei. Nguoix yangh aav lamh daic fai. Zuqc ndortv oix liuz, zuqc mv dungx torngx. O, deix zuqc butv waaic waaic hnangv naaiv. Deix yaac hnangv gorngv. Ziux bun deic-bung lungh ndiev mienh muoz-doic mangc gaax. Mienh muoz-doic zoux nyanc hnangv haaix nor, yie mbuo naaiv yaac zoux nyanc hnangv nor. Mangc gaax mienh muoz-doic zoux nyanc gauh haiz lorz mbuox deix yie mbuo oc. Yie mbuo naaiv zoux nyungc ndiangx-biouv naaiv, oix jaaix mv hnyangx lorz yaac duqv deix, mv jaaix lorz yaac ga'sie. Liemh hnaangx zungv maiv zinh maaiz nyanc aqv. Naaiv haaix zungh zungv ndie maeng nyei. Duqv taux zanc cingx daaih zuoqc. Zungh gaengh gauh maeng. Gengh zuqc naaiv. Mv qiex bung, gan mv qiex bung jiex. Zouv haav, yie ziouc zouv haav jauv liuz bung. Mv maaih buonc an daaih biouv fa'fitv. Naaiv se aav lamh deix fuqv miev liuz, fuqv ndie liuz se zuov jienv gaeqv hnangv. Mangc gaax mv zungv. Gorngv duqv bun ninh hlang nor, ninh cuotv daaih ndongc naaiv hlang. Ziux taux naaiv bun mienh muoz-doic mangc. Taux naaiv dingh jienv naaiv, taux naaiv liuh. Norm hitv kuonx liuh. Jiex cie an jienv naaiv, niuv cie an jienv naaiv liuz mingh huaav mangc ndeic la'haaix. Wuov jai forng faaux guaix ndiangx-gorn nor, yie faaux daaih yie ziux njiec bun muoz-doic mangc. Njiec naaiv ga'ndiev. Naaiv. Miev baeqc ndau njang deix loh. Maiv dorh maiv daaih faaux ziux hnangv aac. Diuh guinh naaiv bun muoz-doic mangc. Naaiv mbuo ndeic naaiv. Cuotv ngaatc bung oc, ngaatc bung maiv lunx, ngaatc bung wuov. Ngaatc bung oc. Nangc zungv. Ninh maaih njang nqaeqv zuqc dien. Naaiv deix jai guaax yie ziux mbuo mangc nzom deix, ndie ndau ziux jienv mingh nor. Ndau baengh daaih. Yie duqv mangc ndeic liuz buatc miev daaih ndau njang aqv. Yie daaih ziux deix bun muoz-doic ndau wuov mangc buatc yie naaiv deic-bung zoux nyanc hopv nyei dorngx oc. Naaiv se ndau wuov nyei ndeic. Yie zoux naaiv nor, ziux ndiev bung daaih faaux maengc mangc zuqc ndiev bung. Ndiev bung naaiv ndau nyei njang. Deix wuom naaiv ziouc liouh jiex hnoi naaiv taux bung daaih naaiv mangc naaiv biouv fatv deix. Zungh baav se ziangh hnangv nor. Naaiv nangc deix biouv naaiv deix siqv, deix ziangh siqv. Ninh zuoqc daaih mv dongh torngx. Zungh baav yaac ziangh.